Ta prăp met, ta hmư̆ yă Thê. Mơ̆ng sa ta hmư̆ ñu duah tơ̆ng đih đôč. Anai ñu duah tơ̆ng ber ơ. Ta đĕč nă ăp kơ sua lĕ hăm lĕ. Dar kơ sua lĕ. Ñu duah brơi Thê, duah dua ñu. Mă mă yai, anai duah, anai mă tơbăng jai. Duah đơn phrâo. Hă? Ih, duah ơi Thê blơi đơn phrâo nă. Đơn phrâo ih duah, duah ơi Thê, duah ơi Thê. Duah ơi Thê wơ̆t. Duah ƀơ̆ng tơ̆ng sao tŏ nă. Ơ lah, duah sao tŏ ƀơ̆ng kơ tŏ. Pĕ lă, pĕ lă. Anai hrĭ pran yơh. Anai, bắt đầu, chị Phương nè. Ai chị Phương. Lă chị Phương yơh anŭn. Čô boh kring ta hă? Pă boh kring. Pă boh kring yơh. Pă boh kring. Bắt đầu ta. Apa? Yang qua brơi ñu anai. Hơi. Ih, em anai hă? Lui ta anai qua ƀô̆ anai. Ƀô̆ tơ̆ng, brơi dih hă? Brơi ai ñu qua. Ai, ai, tŏ. Kâo anai, ƀuh mă kâo anai. Anai yang jao bruă. Anai yang jao bruă yơh. Yang jao bruă yơh anai, anai. Anai, anai thul ba yap ăt anai. Blai thôi đà. Blai, blai. Yă Thê ƀă nă lĕ bruă mơčưng mơ̆. Ta ia nă, bắt đầu. Ia nă. Ban tŏ tŏ. Lĕ, lĕ, kreh kŏ. Ê Thê. Kreh kŏ đen Ê Thê. Pô sang ngăm tŏ hlâo. Pô sang đen đĕč, yơh pô sang. Pô đen tŏ. Soh, mă čañ, ƀơ̆ng čañ yơh. Ai yap, ai ñu kơ pĕt ră. Rư ai. Lal. Ai ñu pĕt pĕt dih. Pĕt mui tăt anai dah. Tăt anai. Ngă pai anai. Čang hơdar ñu tŏ. Kar pă ta kơ ngă čen trĕ, yang thâo kơ.